Gusaba manyete culture yo mugusi na bakumanye kiripi mukiri abantu tu agatenge mareta kenu arema tena ramba bali baswera ne twase comment manye ko mareta biemono sana abantu bali baenda tukutolige ko chinkongo chonspi chaisco na ro koroka Peter Omae from Nyanjwa show iko juu sana mbekere sagero nganje to musiki biemono sana ndizi TV gakimbekere chimbe ba chanyali ya chimba beno musikibwe bichana na itugana abasikeme sikie toka tegera ya chibenga sabaye benga ngwera lie biemono sana oyakuru kukaka Otete from Miriri ni Lydia Oye na Mtoi Brevia na Roda show iko fiti sana ena kuma koli na otoleme na bantu bakigogi biemono sana na Facebook ugali na arana bantu balikire chi comment yalia yenda gotonyora Facebook ya ito elikire Ndizi TV news gogo tonyora galia na bogute comment yao na endo okwanda gotorra ase obugare biemono sana tigana so much comment chali kirwo na rogo teba Atani Nelson watching live from Lenana Road biemono sana Rashford Fabio last born yago teba Judy from Donom Nairobi Kenya biemono sana Mokaya Vini from Marizabit watching you live papa Felix Nyabuto papa akishia kabisa nimeshare hebu nikiasa kama wewe man biemono sana mwana mintoke ndako share link yewe no nyaye kwa hiyo na Facebook ugalia share link emusikio yeke kiro muntu biemono sana papa niko na wewe hadi mwisho akina beshte wangu akina Douglas mzee wa Nduti anasema Pepe ni mkali kama vochabeli wako ai ndo chebono no tonya goteba basacha aba atomenyere toba kongu biemono sana bakungu bali mora batindi morro bien koli na liyo musacha guchinyombo mapema biemono sana Felix Ongeta Logri from Kisumu biemono sana Bernard Ogega moto saidi Dan Kaniokerio kali sana mula chake mwana mitata ba nika anatushika kutoka Minnesota eyu Minnesota ria bagusiba ringumbu America alia abana maminto baganda tokotogochi mula chake biemono sana naro goteba ku Firewall Onzura Dominic Manyansa agota following kin live from Marakwet omwana mintega asienkia abana bamitaba Chesu bagenda tokotorede chisa mo Chesco biemono sana abantu baminto rero na batebye mugeni narema mwana minto karibu sana biamono kirage tata karibu sana mwana minto biamono kwa gulema rero na ikira amatera okirege sinara konyo komitaga na tengire kirage aye kwazo totarage nene kokuru ku mwana minto samari tane ko kumga Bro Shadrack Nyagitiria yeah engenge nanye gere nabwo ni ogocha no bukano kaikwira bukano okano nabona alengera igrikoleta lakini ila aranyo getase naruare dali kunyara ko buguri amari ko namanya biemono sana mwana minto Shadrack anga yuse inunga anga yorwete saito borongere nyachururu asakoro kweronge eronge igo lakini kisi county osinyamira county before try kasironga lakini esemenyete bona asemanyire marombo mame nona akindira jiro mwana bo magokoro no menye aina go kamenturo mabere gari atumo omochokoro omwana wo musubati ai abana baba subati ngenjo banchire no chakirite na kiasa yokurukwa akurukubara ibara kunyarurande nona akindira bono enyagitari eria ibara nero yarenda nere yakurenda otole babere bono chibarongo igo bono ayeto tebe ni chibaraka umetaba ko tebe chitwinyo basi chibarongo ina masese ni amane sana lakini tai chisare chibarongo aseke uzere chibarongo dia baro sana ka yibarongo ya minere Nairobi Nairobi ere igo naye gwachaga nije nacha biemono sana mwana minto karibu sana asigeta sini gitu gyanchire no mugusi nenda bagusi bali bakuri gitu kurwaria babere bagotegerera musikio go mpaka lero kwagure mante gitoba tebye ndi kwacha gitu musikio yogo gachagite 2018 yeah atwagaterire kuru school igon 2018 na leo kwa school na linde coded o record lakini music yetu tware kwa school yetu abate music Ibara Day tubate Ibara Day na Ibara boarding lakini wana alege Ibara Day igo musikio go kwanyu chagete kure school ene rati na bora tutebi free grow no so mete gocha okay na so mete ko standard 1 una na watebi na kidete Ibararia kasaba ko standard 1 mpaka standard 1 kurwaria bataba ko anjete barire kurwaria kasaba ko standard 1 mpaka standard 8 wana na lidiga sene ko na basoma mumura na rororo oliko ikorangeri gwe gakie ya sports ya music wana mumuro ya karo duchu bwa
tobokano na nchengana ko twaro obotenga na njena kiko kora manyege oyu mwaka kyoyo ogeto obwato bokaro kando make orumo standard 3 standard 4 ngona kororo na kona kubwata bono kana goikanga kona korigereri bono mpaka ngachanga na njenga so kona ona okora nana okora ngachanga se basabo begete nana koigera paka ngamanya ukamanya bono ekero kwanza kubyo bokano ugo gachaka na ryo chete ko record yago sikwara buga bugetio karagenda tokaragenda bono kero njiti tikoreti ego sina kineta arimo mama bali bandindita bajite bagasira tinaika kogendera bono segije kona konyera bana amanye kanire gotera ngaso akorangiri ku secondary go train igo karabu mwalimu go train amangana drama so ekero kwa kora inyaki gwachagite na dio ga tugoso 2018 ugachaka gotera gotera kyo gwachagite ngoyo kwete moyo use na kikwa mwito kamwa muna to ari gotera ari mungwana na royo ko Steven sabere para ari nchi sabere para rugo bono ngaro so kiri mejena bwate talent ngaranga ya na nje tiangoreki tigani kinari gotera njira mumma te kubigibukano na jitigange ndegore kintere ikono bukano gwakabugire nakabugire okano na gotera asaba muraba ngumanyete bara bakubiyo bukano sana muna leti nyangau bikundo abunabu ngakinero kwa ganiti ko babuna baravuo gusukwa umenetera baravuo naki natatebye story na baravu nekende nyangau na gachire kebirigo bagachire kera bare ko nji gotera kwa uri batete ngo one day morning bagachire kebirigo echirari nge agusina beta ngerange na kebirigo bono gatoko ndo twasangino abwato bukano uri gakubugia Igo na nche gatwaro mumusoinga na nche one day nyasaye gakongonya na nche ninyale kubugibuna igo ubugibuna nyanga kubugia bono kironta gete kwegina tinko abwata amoyo ose nyanga une role model yao ngutakande kwara kuriege ntake ukia nyanga u namanya kugene yaya nkwate tukubiyo bukano kuratera ngakego ukwanya ngao one day morning ngarine manyanga one day morning ngarine manyanga kogenda Kisumu ngarine manyanga kogenda Kisumu nganyora bagere bakabwato men nganyora bagere bakabwato men ikanduku igansi ngasoka najire egete kikira manyinga we bono ekero barbuko kwanyu kumera bikundo mokornere gasi gose nan chitina na komira bikundo patia sense mabuna bono chinyangi ngorangiri kunanda ntinda umira na mbio ayo kwarenge kwa korre gasi aibika so bono ogaja 2018 okaamua tigoso kyogotera ngamwa bantu bakana bontebinga bono gokubuginya rebe barutoko rangotena nae kwa gateri ringike koriete bono njenga ranga yaya abantu bakabagonso kumaiga na jamane ngotera naringe na nguru chikwaya ngotera naringe ngaranga yaya kana njende tema limo ndakoraki ndasa kigende ngoro kuku gwa tanganirete na forimone ko lebeseye abane sukuru abagambye no motori bwiru kunyango kamango kuri gwa tanganete kabisa live wa baba abana bane mwana mumuro mwana moise kegende sukuru mwana moise ko mwana mumura gende sukuru gende sukuru mwana moise kerinda yosome gende sukuru mwana moise kerinda yosome baba abana bane mwende sukuru gaki mosome mubwate vitabu abana bane intege aso kabisa ekine akikwatanganirete ekine kia kama volume 1 paka bwana igachi volume 1 ngakwa ikire na volume ya kabiri na ikire tindaendare volume 2 volume 2 nere na tire 3 test abana baiseke no kumia na nyora chari no nyora ta chari na umia pole sana nje mbali na kabomo hoteli ngokora ndigasi ya matatu une conductor bono gato kurunga kia mukuru tukali bosongo atoko ande chinse machia kiricho njira ya kokora kisi kiricho ruti tweke gati wa kabere bwa muitu nyaria egari gatutumba nze gari ndi gatutuma ematatu yarenge chinisani egari ande ne yesigwechi egake yeitobono pole sana igatoira paka rocha ali simo itunyonya mokora abantu ba muitunyonya burochi ni tutu acheto pole sana woche kore moyo abantu bande ba umiete montera bona tayo una togo kwana pole sana bana mito chali chirochi azina kinga ene nyasaye ga konyiro muntu ule byaiga lakini aho pulende byaole kwa chitokana nyakitali na bete paka na bekere twembeo
na tu Christine Maria ningasinya nga bari fari tu rifaro na chite kugwenera but for now bono na bokunyara konyegera na batokora nyegera Nyasaye no munya naende bono Nyasaye gagokonyire urucho kurusiri kurwa makweli mari tereba yawe yakira si yakire aye moyuri aye bono bwento kwaka egasia nkomusana naende tonyura yua kurumaiga garia ayake gas because no what talent na bo mugambe so bono gwakire musiki ogo gwachekire paka bonega gwantebiri wikiri volume ngapi volume 2 omete chikare lero mitemito byachagire guchinji ero manyete kare misiki bagate volume 1 ibwate volume 1 bwata batera renga amatera yatwara baka 12 yagatera lakini ero muntu akosokia ngoma yemo bono yakuri bono volume 2 amatera renga ibwate volume 2 nira manga matera na baitane nane lakini ayamparete shooting imunta irwaga ngore na runya gitari amatera abire ngorete chibicha kuratika irurite nyagitari nare gwa sokiri engerende bono nekikurukwa achari ya obe engere naro ne video geko korokane to so omwancho ndigeti kurwale beketa sini geito Kyandizi TV okotero kwe ediche yane ngonyo kuminere binto ego kurukwa achari nendo roche abanyasa gokonyire warure kurwaria bono kabuga tigogotere ogweterete story yo so gwatete na achari chikoba koli chede terete ase gijo na roche nyasa ngonyire asa bantu twarenge 11 montere bagasira na abandi bino twiru tujya gitari bari bati mati abakwete na batigarite bati nje saga ngonya bano ngaranga tigantere kuinyuria bebele yekenyuria na kuinyura mbia mono sana omwancho ndigeti kurwale begeta sini geito Kyandizi TV toro magani go bro Shadrack ko byobokano mumura tingo mumurose mosaze mugaka lakini oseni ne binte byansu nwale masi geta sini geito Kyandizi TV tia turatumugaka gaturanywa manje tokweneria kabiri na torese story yaye buna saikiri umusikyo ye buna twakorira achari bono mepango kiyabwate oyo papa oyo Yesu Corona inyoire chalia maene na nyora Morecha corona inyoire chalia maene na nyora Okorwaria nsemo ya bosongo kogende nsemo ya ikonge Okorwaria nsemo ya bosongo kogende nsemo ya ikonge munyiwe Morecha corona inyoire chalia maene na nyora Morecha corona inyoire chalia maene na nyora Okorwaria nsemo ya bosongo kogende nsemo ya ikonge Okorwaria nsemo ya bosongo kogende nsemo ya ikonge munyiwe Abantu bamito Morecha reketare tano kimutinyo ikomi Okorwa nsemo ya bosongo ali twabangire Oganda chinsemo cha ikonge Kamanya kanyole gari ndi bono Gatwaga kumaye gari yali yesiwechi Yeka undi ya bosongo Abantu bamito togaturunga nota bateri Toikenze momo itunya Gari onere gatutuma Toikenze momo itunya Gari onere gatutuma Gari onere gatutuma Kurwaria nsemo ya magega Gari onere gatutuma Kurwaria nsemo ya magega Kurwaria nsemo ya magega Gari yaite kagenda makaroche Kurwaria nsemo ya magega Gari yaite kagenda makaroche amaende Toikenze momo itunya Gari bono ere gatutuma Toikenze momo itunya Gari bonere gatutuma Gari bonere gatutuma Kurwaria nsemo ya magega Gari bonere gatutuma Kurwaria nsemo ya magega Gari nsemo ya magega Gari yaite kagenda makaroche Gari nsemo ya magega Gari yaite kagenda makaroche moiwe
abantu bamito baba muitunya ari kubana ringa biamo naso bambanya mwambanyete mukamino kemera gabo karena rusu waro kai Christine Marian ingasi nyanga ipaka eri faro ya ito yeri toreti no tata tuchete ko konye na abantu bamito baba nyete ko bara neria ngora sana ore asa ori turusetio ro na tata konye Ukolia litaraikae wamana nyaza eta wanja Ukolia litaraikae wamana nyaza eta wanja Nyama ene nalemaire wamana nyaza eta wanja Nyama ene nalemaire wamana nyaza eta wanja Igatomoza benyazae wamana nganere ratokonye Igatomoza benyazae wamana nyaza ratokonya maene Ukolia litaraikae wamana nyaza eta wanja Ukolia litaraikae wamana nyaza eta wanja Nyama ene nalemaire wamana nyaza eta wanja Nyama ene nalemaire wamana nyaza eta wanja Igatomoza benyazae wamana nganero ratakonye Igatomoza benyazae wamana nyaza ratakonya maene Abapasta baito chikanisa Jones PH Echo Catholic abantu bamito bose abanene bari batende stage Bosongo Kericho Kibirigo Nyaramba nasi biyamana kwa Uchumura nasi kemuteki ababa na handi monte ko maguru Saebe kora tokonye Ayo molejo bona kwa manyire Ayo molejo bona kwa manyire Inwa baralia ndoje mwa manyire Ayo molejo ndoje kwa manyire Aye pita ndoje kwa manyire Ayo nyoki ndoje kwa manyire Abantu twenzi ndoje twa manyire Abantu twenzi ndoje twa manyire Baralia baito ndoje twa manyire Abantu twenzi ndoje twa manyire Kanisa jeito ndoje twa manyire Bateria baito ndoje twa manyire Bateria baito ndoje twa manyire Batangazaji ndoje twa manyire Batangazaji ndoje twa manyire Abantu bonsi ndoje twa manyire Twababuya ndoje twa manyire Twababuya ndoje twa manyire Twabarandia ndoje twa manyire Twabarandia ndoje twa manyire Astari kwa mungare makoli ni yango yane ngukore ninga asante sana so kondenda kwa ndetinya gitajiga kichi chonsi mwana nyasaye nero rabo akana jitingo nyara biyamona na mwensi tingo nyara kwa na mwensi makole biyamona sekero bieno mwana nyasaye abaira nirio abana musiki mwensi kioli seli enutingo beba nyasaye na nitigaba konye unako boto na bosira na senjere niyo bakinaye pora so egali ajete nyumba yari gocha kubaita Iwango saba abantu bamitese mweka Bago sabiro yo miro kanyoriro bokomu Bago musabira amabe Musabira amaya Monyageta alia manene Elias Okole nyageta alia Christine Marian yabu Kukere ningambia mona so Konya wangonyete Eko geranko na kwa yana Bona yango na kumotoki nyasa Igaba kubutambi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene negokurengera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asorogonko bw'ogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Obwate asemi omwabo ya buno gwakole mu maye gwarangeri setani umugiro atari mu makoba umugiro n'amasikani tuna masikani magusikana no mongina nyoko byara wo tego ko tabangara ko kwaitensemo bwana ko gusarichi ko gwakorire muma ikiare muma gego tanyuma jeri ko kuri asarigu tukibi ujenza kwa bata kwa tukutokora mu ngaino bikaje ukikoro uri abagaka ngento ngire mwane ngimondorere na goko konyeka akataza tine kindu suki mu wakorere tu. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chiboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Twatarire imeora wangoro wagusi okoletere migano ao yenjira abonchori ao abakonyara bakore biashara byabo na joint organization mekusanyike yaba chi artists engi ndobate South Africa manyeka ina sama gana ya mabira manyeka ine buna gold ndobate Zambia manyeka ine gwetera copper kurende ime ya Kenya orongo rwagusi ero manyeka ine gwetera soapstone gose amagena aya amanyeka ine buna amagena yegwale okwantu mbayegete ngakinero bayegete bakachaka ku embrace art bakachaka kunye yani kunyanja ine nubwatu muchando bwa maiso gose numanyetundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurupo karali bwensi vukurwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chekerero echukobara enyomba yogo koleru kubara gose theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibiro bya maiso neria ya mariogo
babwate asaburuiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson n'ekindi kinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena ku C Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti sano isano n'isatu ibere enoti satu eye mukianda kianda inye gose enoti sano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti sano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mu marakabere kianda isato Kisi Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Tambe ekero kwa Brian Saginise na screen ya umwanchu muregereri igo mwanya na koreteire umuroberi bwomoganone wono kinko genda isiko gari no egote gose science congress ebintu mune bigo konyorana igo manyire nabantu bamanyete nje timba manyete abantu abangaini konyo muntu siri aroka ngano muntu ngaini abantu bansa komobo ningo chikorigerie sabu muntu abwatedi ekero bwatedi tingo chagokana na toko munyagitari umya lakini nonyekero tukurwa amariogo ngwaka tore sabuna ediogeri na umurwaire oyo gose na umwana oyo ndire equivalent omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga uraiya Chingigikero cy'umugusi n'umurobilyo bw'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye manganayo n'umungina rero karansana abanga ari nyumba mwanya saba karansite nyara ko bamya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kero togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kibinto byare na kibinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri mejideke kumne isano chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Mwana moise ko mwana muragende sukuru. Abana bane. Mwana moise ko mwana muragende sukuru. Abana bane. Gende sukuru mwana musaye genda yosome. Abana bane. Gende sukuru mwana musaye genda yosome. Abana bane. Gende sukuru mwana mureli da yosome. Abana bane. Gende sukuru mwana moise geli da yosome. Abana bane. Gende sukuru abana bane lite basome. Abana bane. Gende sukuru mwana moise geli da yosome. Abana bane. Mwari munyamuti ko kweba koruja kebicha. No usoma ontereba. Ango yane Ernest Oyugi. Kebiko factory. Baba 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 Abana bane. Baba baba Abana bane. Manu moise ko manu mura gende sukuru. Abana bane. Gende sukuru kore musaeli da yosome. Abana bane. Gende sukuru mwane nyaru geri da yosome. Abana bane. Baba baba Abana bane. Chale di masinga. Nere kase niane. Awiri kista. Kebuto. Eba disibokwana iti gokweba. Asheira morangu wabwekera nyo west. Chale di masinga. Nere kase niane. Awiri kista. Kebuto. Eba disibokwana iti gokweba. Asheira morangu wabwekera nyo west. Ay. Abana bane tiga basome. Okatera uku kana niko gwakarasi so karengereria. Bono creo que nimna ntaso mete ngore ki na bande bagosoma na bwato moyo. One kagera nga tiga ntere ko kurwe message kutia sabana bande nga bali babwata baiburi kukwa bekirwe sukuru. Nere buya osomo kore ekogera na watesi. Iko ama somo ngaikwa nyatikirete. Atikirete gangona form 1. Oh form 1. Yeah. Lakini rende abali bona abana bali baturigete kurwaria bono chiga gichiro tiga basome bono basika baiburi kababegete sukuru sukuru ne yengejo mbia mono sana nyuma tutaragende tena soma comment ya baminto bali baturikerega Ndizi TV oyo no muturete Aloisi Okale kurobonya gatanyi amaiga ase Paul Gecheo Leonard Mainga na Godfrey Ogati na Orina Oroko mbia mono sana Gojakuruko Musa Omare Ngaya Kurwa matonge sidie bocho gembo iko barodi Koranje papa antivirus Tochikere omokonyi bobugabana oyoto okisi Bwana Mangia Mori Atotebie egento atokoreire nonyeneke mu machoge bono katagete obo senator pia mono sana engana yao na nyegure ninchente bisara achamorete akwa na mangana notagete pia mono sana ochenge toto from Moweko Tundi na my wife Evelyn pia mono sana omwamchare di Nyairo kurwa Kapkere Nyaramba na my boy James Nyagechi tuko Tundi cheza ngoma ya Nyagwoka Ebunda mbia mono sana Vero kutoka Nyabura Mbasi niweke utiso mbia mono sana soko sabako tara ku utiso igae ne show ya benga baba mbia mono sana sabe benga endera boko kwa Ndizi TV mbia mono sana mbaro bato dikere nara oteba ni kaka otete mbia mono sana barike SMS chinyinge na achirorire na Facebook yitoga na boko tonyoro Ndizi TV news Tigana ramba na bibali abaturikere ase chi comment chabo Ndizi TV news na repechi ya ito gotonyora Ndizi TV news go comment Ndizi TV sana bota tonyore menta Ndizi TV news na leo atonyore epechi ya ito ko ba live kurwaria na ndege tokenda ngento ko inyuria Ndizi TV news niko ko inyore Twitter ya ito @Ndizi TV news kwa magotonyora YouTube ya ito @Ndizi TV news onye tura subscribe so agari o subscribe elinde otonyore ase obugare chi comment cheito na rokoruku atani Nelson
abu gaki torusia haya agitingo rusia umwana ominto gaki Nelson Mike Zan Osoro akoteba ko from Nyamacha watching live. Asante sana kwa kutuburudisha. Mbiamono sana. Dennis Ombachi Meja akoteba ko Kebirigo live. Mbiamono sana bankona bagocha. Uyu agocha nobo kanobi ya sana. Oka Dennis uyu nakumanyete ko ruguralia Kebirigo. Dennis bia. An obara agot obekere chistike chomolere otebe shoni gebwate teise. Mbiamono sana. Orishi yule mmoja antivirus na gukwane kurwadoa Katari omurigereirie biamono ano barago teba ekanduku okwatera gotara kuru ekanduku gasoka eta bauti yoko nduku no gosinereri ono matatu biete kegusi egesongo ige meaning ne mero eta bauti negesongo biamono sana nyanga wiri Freddy ata wiri Freddy from Nyancha watching live. Show iko shua sana. Kagimbia mono sana. James Duke Papa Nicolog from Riruka. Likura. Kakino otoreme na sokore ane Charity Onyanja na baba Sara Mora na boigo no mwana Sami mbia mono sana. Rasmus ngomoroka UV Mose Tiogero agote baiga Kigogi Park Street. Jude na otona Wilson Wogi sorry na Bernard Arisa. Biamono sana ngwaneli engineer sorry. Biamono sana. Jose Nyabuto. Tude from Kisii Town biamono sana. Nyakundi Chofrey Mark present from Kigogi Pota. Abantu bakigogi ali ngwaneli babu parosi ali abosi pibabo ntereba. Biamono sana. Christine watching live from Texas. Biamono sana abantu baminto bale Texas. Charles Kangwana agoteba Mosora Nyamacha iga Kisia ya in biamono sana mwana minto Charles Kangwana kwanza akamuraka akabwate talent yokora lia mangana maya na ndo mwanafusi oromo kesana muskoli chamole tema arorokia talent yaye asiri atane Nelson yata banu walele nana rodi biamono sana chikomenti chichi nyingi sana tujisoma ntoko kora kiji tu asomire nabo chigo wakilisha Kennedy Orero kurwa Nyankonko ya Kebirigo mkosawa ka kisalemia monyo biamono sana oyo boss agoteba iga kagikorwa Texas kino ale gali na bana ba minto kakiago sabera bana buna munyangi biamono sana oyo so Shepherd kutoka Masimba show iko fiti sana wasalimie sana watasamaji na mashabiki wote biamono sana omusikio yogo kwanywikiri paka se kwanywikiri bonega ningo koire support umusikio yobuna kwanywikiri because narorire gwaite challenges nyinge guru buna abori basirete buna kwanyore ta chali buna utachite school bono ba support bona abantu ba support tiangira nilio mongino support kunula umiete gocha ina nilina abantu abasani n'abayiri Bokomende saka okonyire kuarura makweli mukokwanire ryogi abasani n'abayiri bono nando mutogera nkabamanya naje kuna kubatikora guna ari nka DCTV tiare gerekiri gekora nari kumanya gukana ari konyoro muntu bwatira okoboko gocha bono nkanyoro mu muronde utabo nyasaye na bamutonge to muyekie diekia lakini egetokero kia enkore abwate yani ana babwate ngore giekie diagatongwekebe Nero ndetaga agatenga tata mwanuri batera nabora atero chaire rari lakini nende tiango bwate musani nara nero bweke nero bwate kieni kila kindi nende kolera ni ndabuse antivirus na mwanu muyari gakitiga anda kolete omonyo no oyo chitema angamoleta aga oguginere chingero chingansano galia olino musani ole sana kwanza emonyo nchwanga elinde naro ligasioga nengia kokoleta biamono sana abara katikati ya nalio ayemono mwinge elinde bono oroka nomno musike bono naro kwaletiro mumuro yo minuga inaki mwanya kokora nere kolabo use kokora gishonere omwana oyo ngatwara abeire nera ari umusani kana akikona kumubwati kwanda kanyana rigari na musiyonta kana itakana necha nyasaye nkaratiga mu ikange kana mu kiran karinga na se tantu kwazinda kana acha kabwe karinga na ebukabyeje nkamubwato akaboko wone kana acha mankanyora ndis TV na sagiya ngacha mukangariga nibuya kanya fridge binera riga ikangona kwa maji kurongo na gosiba ngamate naye gukora koro jinde
Ekiagera gandi CTV twarigane tiabagani tumanyete. Igo. Biamono sana. Ntegete kwanza ye bino gataro kuri kwa kwara bwiri tutanda gukia abantu barenyorake otara kuri kwa bwitu kwa kerubo. Kunianga asini ni tumanya kugendererie kurwa. Semisi no yenze ko yatera mangana yenze na makong. Aginje ni tera ta koera. Semisi no yenze ko yatera mangana yenze na makong. Aginje ni tera ta koera. Getoke de bono ko batebya bantu baito bono mwenzi moiwe. Kene ni goge koroma. Getoke de bono ko batebya bantu baito bono mwenzi moiwe. Kene ni goge koroma. Egente kiasu aye. Yani egento kero ti umunta kene egente ke kumuruma. Mono. Inki mutara atore egentaye na Shadrack gaki. Shadrack yoyo tubwate brand. Igo mubangete egento. By the way na revidia ali korokanete. Iwe koroki kwara mwere support kabisa. Kwara mworo kereirie. Au bwa yembu yogendere tegesa twatikanete naye. Mono pi. Bono. Buyapi. Mono minto Shadrack. Mu brand kyo gwata bonega asomwa koyo kwa abantu ke abantu baro bakuri yitko rwaria ebintu bina byakobera imbrani kyo gwata kyo bangete kwa abantu. Wano abantu babito ni bwangete ko soke bintu binde bia lakini rende kifeta ni desaga muna mwaro chana nyoreta achari ali na de pandi ana chita getega nlerere nare go saba kurwa kogera na igana chino na nyoreri bagabuno mano binta abwato ko bako gocha onde bwesi ora bwano ko gadi kuyangonye nanje ipandi ana ne bwate young generation dire maiga support bireri support na mono dinte gete na jenyo ale biyo baga ngorangiri gwa sigete na najira ya na entertain life ali kana dinte ikona ko na sabe embo na bago chakorosa kona gongonya igo na jeka bura ngonya abantu babindo najira bongo bafuri na tebia bonyo tonde gochia. Okay urakonya abantu bakuriyete bikosi abagusina abantu babwato moyo mungwana sana no aino chokonya abande di nabona igali bwata abanafunzi bagosoma abandi bona iga bari form 3 bagotogotengana barabwari ine jere amoyo ko bakonya ko baondi gochiariga na barabwabila babila basange babera abantu uko basupport indase gonya omuntu arataka ukurigina kyago konyora inamba ya lero nyena namba 07 11 203 403 07 11 203 403 na kia marieta agagosomeka Shadrack Nyagetiria Mugaka. Yeah. Facebook chipeche chinoro. Dida YouTube. Au taka kwa na YouTube yuko likinga Shadrack lakini akarukolika Shadrack yolike SHADRAK. Toma sakobeka CK. Shadrack aliyoko sa Pro Shadrack. Bro Shadrack. Yeah, ukolika Pro Shadrack. Alafu SHADRAK. Bono. Yeah. Wono ngwate eba asukwa menyete garia abantu bagacha bagasiro bona igasore bona igaso menyete ne familia onkaibona bona iga president aso mundara nyore yaramba umuchibu mali ali no menyete yaramba ali stage bono no menyete ne familia ale ya bona iga gwate bire no bangete gente kenene ende kwaganire support abantu bacha bago support asinjira no nye pandi nini epandi abantu marengo bwate epandi ana dibwata abantu mwatani na abantu baleteni mwata baiseke bane na batogotera dibwata abantu to gokonya na gotera una bone rina ruara mbaro bale gotera gekogera pandi teko bategendera ngale kerurwariti ono mintu kugocha gochera ndi ocho chino bukano akwaliga ni ocho chino bukano ga ora tubwire live garia aye emonyo gesa totikana ga ogante inkochore narori kwache no magani ga naenda abantu ba mintu tigamba monyere ga egeta sini gitu kyandizi TV ekera open ekero kwanyorira umuntu support yo mino egente kekosa kwa kore kurwatia nago kwania mbia mono sana abantu bande ekonyorago taka tateti koiro mwabo abwato bonje oyo bwato mwaba ko to gocha omoreta abuna kwa moretire ma aye kwara toteri ngo mumurori onde ngo sok muregintu wasokiro mwana ndo Dennis yanga wasokire gintu sembo egento mpono ngo sokya egukire muto ngo sokinde gente kerose tono mwana minto nyanja ari kuno Dennis yanga kego chura ko bigechuria na ende kwate biati naboko kora chiko sori chokuiya ko korande unabona elia limbeketa alia nga umuntu na tumuntu ngombe yana sagari bono kina mwa sagari kuchikumule ki ngombe yana kina tigo etekana nyoe bwete bwate mangunjara akama ngombe ya kuli bunyasi obonge
Ngakuma. Diege na kuboria suri. By the way, ayebono ngoroka noro munene asuyu. Ase industry ya gusine no musiki yo gusika bisa buna abantu tunywanjete challenges ikiro. Ingigekogera enda mwamwe gutoke nyinge ase abana musiki rende kise chipandi chinyinge ingigekogera mono ekoira abantu bayikubobe bayitana inki sababu nere gente kana akarore neche buna naso musiki oyo ime no ara twara teme kokora na biombega ngako nyonga ba na musiki twekaniritie mononga na konyora ngitani yonde yato kobono akanda mwamuge karo na chiroringa na inche na takangitani oyo anje ngitani oyo ona abandi na inde mbali bo na ko tedi round yenga no ebaligo mbali bonse tali bonse mbake bali babwata kanta kwa kuigo na bakeni bawo jabo kubatangira jiro boro kujinjire ngao asabu bakeno ole mego sa yose ole basi bali bali icheno monto inakora ateba abantu na bara go tebi no makuro iganda betese ekieni gira ko ine akiri maraika no amenyete bia sana ni manyete no bwate family abana no seri na abana dibwate mwana bwate no yombo ndisa dibwate mogina no mwana yombo ya no bwato na kibakorukwa bwato mogino nakoro kudori sinya sibi so begere nyaira sari nya para ibere alafu no mwana nakoro kwa mboro kite sokoro yane bana akoro kubakori Fideli Makori yagetiria ina yaro renje bia sana aya totararwa ninde tobeke message nene asaba ndo bakuri gitkurwaria abana amashabiki yao pi ande na amashabiki ya Dizi TV tutararuma inkyura abatebi kurwaria abantu babinto bona iga jenale ko batebinga abantu botokina bia mono sana ababubwato moyo bo umuyomo engole ndabuse muno emonyo umuntu gagukina mubwato koboko aikomanyete njera moro kina gekogera mabito komanya na bora sangi kwagotire nje garombo kena nje ngoimokie igenga na nje mlango no mokondakita parali na bongo nyoro no tabwati pesa kero kende na mokonye gekogera tabwati asore konya na mambi no konyu no takonyu rende abana batogotiga maega tibago konyu iga abantu babitege tena basabe tokonye asore supposed ko konyu na no mundo gokonya kore moyo igari buya kubwaekera gokonyu gosole tachibando gigweta gakora tindochi yoli no tankonye buyo konye kindocha gakora nindoche kira ndiri buya mona sana buya mona sitraga ndari tiana raba ntomoro baturike SMS ma nara gotewa James Duke papa niko tudi ya kino onda na baba Sara mura sokoro nyanja omwano ywe mbuyare akyote vile mbuyogocha biyamano Eliud Nyanumba ayote from ya Machakos chingere choka kya sobonge biyamano sana gakitobeke Rwanda Junior atane Nelson abu Torusia naroli ke SMS yena sena mbeyere gura hey ni Robert from Buyonge niko ndani na my sister biyamano sana ni Pastor Shadrack Kirama chaplain Korwa High School Mombasa tunawaona live biyamano sana chaplain Korwa Mombasa galia. Hello on Dizi TV, I am Lucas Mtulivu watching live from Kevirigo, Nyakoero. Nasalamia my ango Michael Onyancha na Johnny Onyancha na Douglas Onyancha. Mbia mono sana. Huyu ni Sovi Shepherd kutoka Masimba. Show iko poa sana. Salamia watu wote. Mbia mono sana bali bagenda toko tulikireche SMS channel na ndere rapa kenia bato tarama omagandi buno yokurukwa Bro Shadrack. Naona no magani onda nero mokoba nendo rabero kurukwere tadiao emonyo sbat emonyo sbat ntubi songa 99 jazz ndia mono sana kwa sa chifoli mwire ngako ikiri bono chiri kwa tetia na ikira volume 6 na yebo ikiri volume 2 ncheke tokakinda batebi na ende gentoka kegenda toko batebia mokwa moyo industry ne nkomu na ende kimwanyole buna inumo mwakongiriga mwabwata upcoming imbaraga alipo nige tukuri kwata bagiye skuru okagenda kwata bambaro form 3 mbaro form 4 yenda babonache kurwaria erinde mambi tokumanya kibagukwa nabo ekegere nawe kero gwakule tokumanya makule kyagocha naye gwatigege intesi y'abantu bagoteba yaya Shadrack na tigete gintu monye swati na tigete gintu naye moyo uri obwate nyogenderia abana baminto nkiora naye nkyo message kyo bwate tutararuga oratebi abantu bari baturige tukorwaria abantu abaturige ko batebiga ekigusiikeria bakuru ba maega batena tangori ominto oyo no moko engomberishe egota gichikori kireine gosenga sukubiege churia romio mino nere mayanda gwito musuko mubiro beire akiti atanda ngore gete watigire magega nge bwate bya chaka ngirige tangani ya batenga tangorio sikubige churia romio mino nere mayanda goita musuko mubiro beire
uyo minto na royo uyo minto na mwana nyangaya bono yani nga ekaro kwa konyiro uyo bono nere musikwe karo uyo no minto mono taimo kabira ngaye kare nere ngaye karo na igure na gochirwaria igakora mono kubonde bwenzi bono emineti konya bono kefono abagusiba bagetegerere kabisa yani emineti nga kuto ta kongitia enya mebata sukubiye gechuria nenya merie sukubi tebwa tiuga nera ba montale ko na kubisa kujimoino bakajana sukubiye gechuria domio mino nera mayanda gwitomo sukumo birobeire ekaro kwa tenya moyo kolina nero ko konya kurwa uso nero wakobereka kigente gyansu naboyo ayekyo nayo gwateka kaigo asike gusige kegero yo narorire ponya antivirus ngomora chigari chitoi chisingi bono amanera na mori raifuga antivirus nero yo papa amana biamano jena na bugeta no moto motambe nero ya na bongo mwenge lakini ndo motambe ase chingarechi biamano sana cheke ntora batebi kakigenda no moyo mubwata wana minto esho ego kubank nige yanjete na ne mesiki egenda ko ena nayo bosemia mbaro bakwana ne mesiki nini ndara tuikire digital kale mesiki mo gatera bantu bakure mono rero tigato tare content kabisa jiri bitu bigendrete mangana buna igwate bamangana chisemi abana abaiseke buna abana basacha bakokorera abana babo intereta ari gabakandi gatika chinderu mate chinderu muntu gakulire chinderu gonyore kwa gosete igo muntu ri ari ko na muntu kwa chinderu igo yani omineti abagaka bari abasika abana babo n'abasubati basika abana babo yani totware chimbu chingiya tokire n'abasikani ari arengo ngekogera mugusita yochire gosento igakora batange gusike ari ronde tayo yochire otatebinga kyarire naroge ndirugo gekora kindi tundu batenge gusike ryate tungero bono onde tayo yochire tokali omanyete nto karabagene bachirema batararu studio ma ngotera bari nende batenka bono okoba rero naye gwacha ogotera kolikuwa onkurukio koko moto tararu stage ma totengera umanye kuruo ebese lakini juba tarakora abantu bali baguchiko gwana gwajamba kwani se bakwani mono TV ne yao kwani abantu bali bakurikiti kurwaria Thomas Mumaji rikoro chikuru jorambabu na koira mai kana Dorika Charlotte Mumaji Ruth Ogechi Aran Nyatiko nayo muntu kurukuga naye na ntigwe bochiko kitasamia harusi akimla mondo chega Prata Richard wata iganya sawa totolosira na gatori moyo ebese ende para kwebire ainyora oje bire na kwanire choice yaramba abula Marcela ni baroche na kwebire kwa nyakora na gwacha kwa ngamache ngwale na makori ole na kibona kiana odongo naye na gokwali ni umano bindo tukatokana osira na gatori moyo ndia bana sana naiche nyuma ntaraenda tampi muri gankora inyora munyomba ari mono yo gontongera gake mungino na chakri ni murangi mena kosoka sikonkwani ma muminto sere binyamisa nayo gentu biabu abantu bande bina kana kyolero kunyankongo naye mwana muminto muya sana Dennis Charles kuru Qatar nano yugwete ababo muramba naye no yugwete kuru Dubai ama na Charles muminto mwana Charles badi andu bina kuru kyabunyo rwabo ama muro muminto ndo makoti kuno he principal pito ndiye kindu bina kuru makero secondary mongina yo kuru move ni nyaboke mo na baira maiga ama na mongina o Charles muminto na kuru grace na abana babo na baira maiga mange na kaka ondari kuru ramba bo gichoraria ne pendi ya ramba tichito na bagira magama obe tinkwe bundi ya ne Dennis yangaya nere na to kubata na mono ko mwagabu andi tu alenge na rinto chinere kali gaga tu aiga tu amanya ga minto no mwana minto kombati bya sana nimba ngitama na abantu abana musike bonzi pigu siyengima na benzi kirikinde na bakwa ndimbu ya mono bya mono sana nara goteba kurutu akuma tuko pamoja kutoka Esani nara goteba Ken Orero tuko sawa kabisa naro koteba kwa Eric Onsongo korwa kitutu cha Chanot ise charo goraria goteba akobeko mushimigo korwa Brian Kebwaro korwa East Masige East gorwaria chisemo cha chabo machogero goro byamono sana goteba anaingisha mushimiwa Chavet Mukaya ni coming MP kitutu cha Chanot 2022 abana tiga basome enda bamura bake chikura ase obonge nende chomarembe myamono sana
nara bateba ku Robert from Buyonge niko ndani na my sister pia mono sana abantu baminto bali mugenda tokoto gwachi kirigeta sindi gito gyanjiri number 1 korugusi obwansu bwo mugusi onye toratebe yo mino tonyore gintuga obwansu bokorokwa Ndizi TV obwansu bwo mugusi asa marieta ni ngoro ko papa Antivirus mumurekere so kwa chingero chingansu omumurogo koa abageni asobonge abageni bago twachi historia bona tutaro stretchima na washukuru sana gisa twachagete mpaka twekire chize tuti esa ya maragoba bona tikana aba murabali baga baranyegera akaigo oyo mpapa oyo Yesu